3, sakse sumpu 3 ntsa kaw e, dai hku nan noi taw nga i, yu hkrat taw nga ai hpe mu mada lu ai. Mu gaw, ndai grai hkyak ai, ndai wan hte sumwi ndai grai hkyak ai. Ndai wan hte sumwi gaw kalang ta, da shawng ya na kata kaw rawng ai, mercy seat a lapran kaw hkup mu kau. Ndai wa gaw ta, chyoi pra ai Wenyi hte, the presence and the power of God, ndai grai hkyak, the presence. Ndai gaw anhte galoi mung nga ra ai, tsawra ai wa ni. Shani shagu Karai Kasang a na presence hpe tam ra. Shi a hpung dagu, Karai Kasang a na presence gaw hpung dagu shabyin ya. Ndai presence n nga jang e, na myit kumla mu timung, na myit n galai shai ai koi, Karai Kasang a ndai a gaw shingwang e, presence ngu ai n hkam la jang e, na myit masin galoi mung n galai shai ai. Israela ni Karai Kasang a hpung dagu myi hte chyaw chyaw mu ai, panglai hpe ning nga garan mat ai, myi hte chyaw chyaw mu timung, mu ngut ai hpang e Karai Kasang hpe bai gumlang ai, n galai shai ai. Karai Kasang a dagu sha nang hkan yu hkawm yu, gara church kaw wa sa sa, wa healing gade wa sa sa, nang healing crusade sa na e, mai mat wa ni hkan mu, na myit n galai shai ai, masing taw. Why? You don't have presence of God. The presence of God change your life, change your mind. The power of God change your action. Ndai hpe, anhte chye na ra ai. Gara de sa tim, bungli sa tim, nta kaw nga timung, Karai Kasang a myen mawk daw, the presence hpe galoi mung la mat ai. Ndai la mat wa shara gaw, nang shara shagu myi man pa, ngai shara shagu myi man pa. Bungli kaw rai tim, gade pressure wa du wa timung, hkam lu ai. Why? The presence. Ndai gaw galoi hte la na, nang chyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang a myi man tam ai shaloi she, ndai lu la. Mawshe hpung ntsa gaw Karai Kasang hte hting lu hting lai ai shaloi, myi man asan ai htoi na lu wa shaloi, masha ni n lu yu. Kyu hpyi wa sha dai ahkaw ahkang lu la. Bungli hkrai law nga na, kyu hpyi na aten n nga, na myi man nhtoi de n nga. Come on. Ndai hpe anhte sharin la, ndai Karai Kasang a presence ngu ndai hpe anhte galoi mung la da ga ai Jinghpaw ni. Galu kaba mayu jang e anhte ndai galaw ga. Ndai hpe. Hpang lu na gaw, kaw da nga yang e, types of sacrifice. Ndai ga shaka dingsa prat, ga shaka ningnan prat, ga shaka dingsa prat gaw, du sat a asai hte nawku daw jau, sat ap nawng, sat nawng ai rai nna, ga shaka ningnan gaw, Madu Yesu a asai hte ap nawng ai. Quality of sacrifice. Shi a aye ahkying gaw hpa baw ta nga ai gaw, aye ahkying gaw, damahawng gaw hpa baw ta nga, not enough offer over and over. Aye ahkying gaw kalang sha n rai ai, galoi mung galoi mung shi gaw bai galaw nga ra. Aye ahkying, Madu Yesu a na, shi a na aye ahkying, shi a na ni tang du lam wa gaw ta nga, offer just once. Quantity, aye atoi, myit na gaw quality. Quantity, aye atoi gaw, gade lang galaw ra ta nang gaw, many times. Madu Yesu gaw ra kata, kalang sha once. Madu Yesu anhte nang tu, kalang si hkam de, anhte rai n shangai shi ai kasha ni kaw na hkra lawm ai. Effectiveness, hti yawng mu, hpa baw ta, ndai damahawng e, ndai ga shaka dingsa gaw, for a day or for a year. Nang kalang dai gaw e sa ap hkawm da sa i nga jang e, laning mi hkam ai, lani mi hkam ai. Madu Yesu gaw forever hkan hkan a asak hku hkam ai. Jahtum hku na action or result. Ndai gaw jahkring na matu sha re. Madu Yesu gaw final. It's the final. Music langai mi dum yang mai nang. Anhte jahkring ni Karai Kasang gaw myit di let. Sit shang sa wa ga. Anhte jahkring ni ndai mungga hpe response galaw la ga. Madu a tsawmyit wa ngu ai hpang bai hkawn ga ai. Tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu hpe kalang mi mung, tinang a hkye hkrang la Madu ngu nna, n hkap la shi ai rai yang, aten nga ai. Anhte hpung na sha, meditate galaw na ai. Dai hkye hkrang la Madu Yesu.